Kum tam tak liem ta a Khuonglawng khaw hlui an ti, Sawngkawng bung an tina chu. Hi lai hmun hi a na, Khuonglawng um hmaa Sawngkawng bung tia khuo an lo satna hmun kha. A la hmu nawhai chun hmu thei a nih. Tukum 2024-a hi Zaupui. Sa tieng. Khuonglawng zau ṭhenkhat chu an inlang naw ding a nih. Va khu Sialkang, Kumbhikram Airport an tina. Lai kha Kumbhikram Airport. Na, a tlang khu Silchar ni nghal an ta. Silchar tieng. Zau lo hai. Khaw sawt sawt khawm um el ni e. Zau hai hi. Saw va tieng saw. Lo vai an fe. Thli a hrat taluo a. Sa va sa, Sawngkawng bung rawl lu. Rawl lu le le khawm nga lo an nei. Saiṭawp ram saw. Hmalaia sai dam an va kap hlakna. Ṭhal pha le sakapna taka an va nei hlakna chu hi lai mual hi. Ni, ram leng mi hmun danga lo um hai ta ding chun chu khaw sawt um ṭai a tih. Tlang tieng pang. Upa Zingthanglur a tu. Sawngkawng bung par. Mawi khai ve khawp el. Sawngkawng bung par. Sawngkawng bungin par a nei le lai bung. Khu va khu. Upa Seilalzoa tu a nih. Group-a inlar em em S Rosing Khawzawl, Headmaster of Khuonglawng ME School a tu a nih. Sa sa. Kan hlang ram mawi hring dumdawi an ti hla a mi kha Sawngkawng bung hin chu a sukfamkim a nih. Keini kan lo thli hrat khawp el. Kan lo kan phak phingin thli hrat taluo a. Keini hin Leiri lam hnai tieng kan ching leiin a la hmin naw a, a la hring dup el a nih. Khi va tieng khi. Saw lai saw, Paisa khuo. Khi va khi vawng zawl an ta. Gopi kawt. Gopi kawt ram, Gopi kawt khuna tlang an tina. Ni phawt raw se khang chen khan. A mi'n an hril tin laia in bawla na a hnu dam pil an va lak tlakna. Chu khela Hava Tial Rawl tia an lo hril lar chu hi va hi a nih, a la hmu naw hai chun. A sung khun ring danin khawnvartui tam tham tak el um ring a ni a. Sienlakhawm a sung hmu thei ei ni naw leiin hriet chieng naw nih. Saw Gopi kawt. Gopi kawt tower saw va saw. Video lo entu hai po po in rengin mangṭha.